Ben piyade değildim. Uydurdum bunu. O askerlik meselesi. Askerde gitmedim, silah tutmadım. Ben dönmem bile sahtemedim. Siz abilerim arasına girmek için yalan söyledim. Sizin aranıza girersem benim gibi bir zavallı o oyunlardan başımda olabilirsem abim ben gerçekten getirecektim. O şarjörleri size yemin ederim getirecektim. Şarjörleri topladım ama tam kestirecekler. Bir adam. Öyle bir adam değilsin. Bir adam. Bir adam. Çok korktum.